ဒီကနေ့ည ကောဇာသက္ကရာဇ် 1387 ခု တန်ဆောင်မုန်းလပြည့်နေ့ ညချမ်းအခါမှာ သာမညဖလသုတ်ကို ရွတ်ဆိုပူဇော်ပေးပါမယ်။ ဘာကြောင့်မလို့ ဒီလိုနေ့မျိုးမှာ သာမညဖလသုတ်ကို ရွတ်ဆိုပူဇော်ပေးတာလဲလို့ဆိုလို့ရှိရင် အဇာတသတ်မင်းကြီးဟာ ဖခင်ဖြစ်တဲ့ ဗိမ္ဗိသာရမင်းကြီးကို သတ်ပြီးတဲ့အခါမှာ စိုးရိမ်သောကတွေရောက်လို့ နောင်တတရားတွေနဲ့ အိပ်စက်မရဘူး၊ အိပ်စက်မရဖြစ်တယ်။ အိပ်စက်မရဖြစ်နေတဲ့အခါမျိုးမှာ သောကတွေ နှိပ်စက်ဖိစီးပြီးမှ ဖြစ်နေတဲ့အခါမှာ မြတ်စွာဘုရားဆီကို သွားပြီးတော့မှ ဘုရားရှင်ထံကို ဆည်းကပ်ပြီးတော့မှ ရဟန်းပြုရခြင်းရဲ့အကျိုးတွေကို မေးလျှောက်ပါတယ်။ သာမညဖလသုတ်ဆိုတာ သာမညဆိုတာ ဒီနေရာမှာ သာမညဆိုတာ ရဟန်းရဲ့အဖြစ်ပေါ့ဗျာနော်။ ဖလဆိုတာ အကျိုး။ အဲ့တော့ ရဟန်းပြုရခြင်းရဲ့အကျိုး၊ ရဟန်းဖြစ်ခြင်းရဲ့အကျိုးတွေ မေးလျှောက်တဲ့ သုတ်တော်တစ်ခုဖြစ်ပါတယ်။ တန်ဆောင်မုန်းလပြည့်နေ့ညအခါမှာ ညကြီးက လကလည်းသာလိုက်တာ၊ အင်မတန်မှ လတအားသာတယ်နော်။ နတ်မင်းကြီးက ဝင်းဝင်းပပနဲ့ အပြစ်ကင်းတဲ့ညခင်းအခါမှာ ဘယ်လိုရဟန်းပုဏ္ဏားတွေကို အကျင့်ကောင်းတဲ့ ဘယ်လိုရဟန်းပုဏ္ဏားတွေကို ဆည်းကပ်ရင်ကောင်းမလဲလို့ ဆည်းကပ်တဲ့အခါကျလို့ရှိရင် သူ့ရဲ့စိုးရိမ်သောကဗျာပါဒတွေရောက်နေရတဲ့ သူ့ရဲ့စိတ်ဟာ ကြည်လင်လာမလဲလို့ အဇာတသတ်မင်းက အကြံဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒီဟာကို သူ့ရဲ့မှူးမတ်တွေ ပြောပြလို့နော်။ သမားတော်ဇီဝကရဲ့ တိုက်တွန်းခြင်းနဲ့ မြတ်စွာဘုရားဆီကို ရောက်ပြီးတော့မှ ဘုရားရှင်ထံကို ဆည်းကပ်ဖူးမြော်ပြီးတော့မှ ဒီရဟန်းပြုရခြင်းရဲ့အကျိုးကို မေးတဲ့ဖြေကြတဲ့သုတ်ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီသုတ်ကို ဒီညမှာ ရွတ်ဆိုပူဇော်ပေးပါမယ်။ ဒီသုတ်တန်ဟာ ဒီဃနိကာယမှာလာတဲ့ သုတ်တန်တစ်ခုဖြစ်တဲ့အတွက် အင်မတန်မှ ရှည်လျားတဲ့ သုတ်တစ်သုတ်ဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့တော့ အချိန်အားဖြင့် 45 မိနစ်၊ မိနစ် 50၊ တစ်နာရီနီးပါးက ကြာမြင့်မှာဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ အားလုံးသောသတ္တဝါတွေ ကျန်းမာချမ်းသာကြစေဖို့ ဒီတန်ဆောင်မုန်းလပြည့်နေ့ညအခါမှာ သာမညဖလသုတ်တန်ကို ရွတ်ဆိုပူဇော်ပေးပါမယ်။ အားလုံး ရိုသေစွာ နာယူကြည်ညိုနိုင်ကြပါစေ။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati sīvakattā komārabhissatā ambavane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ aṭṭhatiṃsatehi bhikkhusatehi. Tena kho pana samayena rājamagaro ajātasattu verehi putto tarahuposathe paṇṇarate komūliyā cātumādinniyā puṇṇāya puṇṇamāya rattiyā rājamissa parivutto upari pākāravaragato nisinno hoti. Atha kho rājamagaro ajātasattu verehi putto tarahuposathe uḍānaṃ uḍānesi ramanīyā vattabbo dosinā ratti, abhirūpā vattabbo dosinā ratti, dassanīyā vattabbo dosinā ratti, pākārikā vattabbo dosinā ratti, lakkhaṇīyā vattabbo dosinā ratti. Kaṇṇu kho ca samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā paṭirūpadeyāma, yaṃ no paṭirūpatato cittaṃ paṭirīyāti. Evaṃ vutte ñattaro rājamisso rājānamagaraṃ ajātasattuṃ verehi puttaṃ etadavoca: Ayaṃ purāṇo kassapo saṅgahisseva gaṇhissa gaṇhācariyo ca ñāto yassāti. Tiṭṭhagaro sādhusammato bahujanassa rattaññū cirapabbājito aṭṭhāgato vayonuppato. Taṃ devo purāṇaṃ kassapaṃ paṭirūpasattu. Appeva nāma devatā purāṇaṃ kassapaṃ paṭirūpasatto cittaṃ paṭirīyāti. Evaṃ vutte rājamagaro ajātasattu verehi putto suṇi ahosī. Aññataropi kho rājamisso rājānamagaraṃ ajātasattuṃ verehi puttaṃ etadavoca: Ayaṃ deva makkhali gosālo saṅgahisseva gaṇhissa gaṇhācariyo ca ñāto yassāti. Tiṭṭhagaro sādhusammato bahujanassa rattaññū cirapabbājito aṭṭhāgato vayonuppato. Taṃ devo makkhaliṃ gosālaṃ paṭirūpasattu. Appeva nāma devatā makkhaliṃ gosālaṃ paṭirūpasatto cittaṃ paṭirīyāti. Evaṃ vutte rājamagaro ajātasattu verehi putto suṇi ahosī. Aññataropi kho rājamisso rājānamagaraṃ ajātasattuṃ verehi puttaṃ etadavoca: Ayaṃ deva pakkhudo kaccāyano saṅgahisseva gaṇhissa gaṇhācariyo ca ñāto yassāti. Tiṭṭhagaro sādhusammato bahujanassa rattaññū cirapabbājito aṭṭhāgato vayonuppato. Taṃ devo pakkhudaṃ kaccāyanaṃ paṭirūpasattu. Appeva nāma devatā pakudhaṅkasāyānaṃ virūpaddhātosaddhaṃ paṭiriyāti. Evaṃ vutte rājamāgaro ajātasattu verē putto tuṇhī ahoti. Aññataro pi kho rājamisso rājānamāgaraṃ ajātasattuṃ verehi puttaṃ etadavoca: Ayaṃ devo timsayo bhilaṭṭhaputto taṅkisseva ganesa gaṇasriyo ca ñāto yadatti tiṭṭhākaro darudhammato bahujanattha ratiññū cirapabbājito aragato vayo anuppatto. Taṃ devo timsayaṃ bhilaṭṭhaputtaṃ virūpaddhātu. Appeva nāma devatā timsayaṃ bhilaṭṭhaputtaṃ virūpaddhātosaddhaṃ paṭiriyāti. Evaṃ vutte rājamāgaro ajātasattu verehi putto tuṇhī ahoti. Aññataro pi kho rājamisso rājānamāgaraṃ ajātasattuṃ verehi puttaṃ etadavoca: Ayaṃ devo nigantho nāthaputto taṅkisseva ganesa gaṇasriyo ca ñāto yadatti tiṭṭhākaro darudhammato bahujanattha ratiññū cirapabbājito aragato vayo anuppatto. Taṃ devo nigantha nāthaputtaṃ virūpaddhātu. Appeva nāma devatā nigantha nāthaputtaṃ virūpaddhātosaddhaṃ paṭiriyāti. Evaṃ vutte rājamāgaro ajātasattu verehi putto tuṇhī ahoti. Komārabhissajīvakagāthā. Tena kho pana timyena jīvako komārabhisso rañño māgarattha ajātasattuttha verehi puttattha avidūre tuṇhībhūto niṭṭhino hoti. Atha kho rājamāgaro ajātasattu verehi putto jīvakaṃ komārabhissaṃ etadavoca: Tvaṃ pana tamha jīvaka kiṃ tuṇhīti? Ayaṃ deva bhagavā arahaṃ sammāsambuddho amhākaṃ ambavane viharati mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ aṭṭhatirattehi bhikkhusatehi. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato: Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Taṃ devopi bhagavantaṃ virūpaddhātu. Appeva nāma devatā bhagavantaṃ virūpaddhātosaddhaṃ paṭiriyāti. Tena hi tamha jīvaka hatthiyānāni kappāpehīti. Evaṃ dvādī kho jīvako komārabhisso rañño māgarattha ajātasattuttha verehi puttattha paṭissuṇetvā pañca mattāni hatthinigāsatāni kappāpetvā rañño ca ārohaṇīyānāgaṃ rañño māgarattha ajātasattuttha verehi puttattha paṭivereti. Kappitāni kho te deva hatthiyānāni yattadāni kālaṃ maññatīti. Atha kho rājamāgaro ajātasattuttha ajātasattu verehi putto pañcasu hatthinigāsatesu pacceka-itthiyo āropetvā ārohaṇīyānāgaṃ virūḷhetvā ukkāsu dhārayamānāsu rājagahamanuyyāti missarājānubhāvena yena jīvakassa komārabhissassa ambavanaṃ tena pāyāti. Atha kho rañño māgarattha ajātasattuttha verehi puttassa avidūre ambavanassa ahureva bhayaṃ ahureva chambhitattaṃ ahu lomahaṃso. Atha kho rājamāgaro ajātasattu verehi putto bhīto saṃviggo lomahaṃsajāto jīvakaṃ komārabhissaṃ etadavoca: Kaccimaṃ tamha jīvaka na viñcesi, kaccimaṃ tamha jīvaka na palambhesi, kaccimaṃ tamha jīvaka na paccatikānantesi. Katañci nāma sabbamato bhikkhusaṅghassa aṭṭhatirattānaṃ bhikkhusatānaṃ neva khippissatto bhavissati, na ukkāsissatto, na niggoso hoti. Mā bāhi mahārāja, mā bāhi mahārāja, na taṃ neva viñcemi, na taṃ neva palambhāmi, na taṃ neva paccatikānantemi. Abhikkāma mahārāja, abhikkāma mahārāja, ete maṇḍalamāle dīpā jāyantīti. Sāmañña phalapūjā. Atha kho rājamāgaro ajātasattu verehi putto yāvatikā nāgassa bhūmi Maggaligotālavādo. Ekamidahaṃ bhante samayaṃ yena Maggaligotālo tenupasaṅkamiṃ, upasaṅkamitvā Maggalinā Gotālena saddhiṃ sammodiṃ. Taṃ modaniyaṃ ghataṃ dhāraṇīyaṃ vidhi dhāretvā ekamantaṃ niṭṭhitaṃ. Ekamantaṃ niṭṭhino kho ahaṃ bhante maggaliṃ gotalaṃ etadavocaṃ: Yathānu kho imāni bho gotala puruddepayatanāni, takkānu kho bho gotala evameva diṭṭheva dhamme sandiṭṭhikaṃ samaññaphalaṃ paññapetunti. Evaṃ vutte bhante maggali gotalo maṃ etadavoca: Natthi mahārāja hetu, natthi paccayo tattha naṃ saṅkiliṭṭhāya, ahetu apaccayo tattha saṅkiliṭṭhanti. Natthi hetu, natthi paccayo tattha naṃ visuddhiyā, ahetu apaccayo tattha visuddhanti. Natthi atthakkāre, natthi parakkāre, natthi purisakkāre, natthi balaṃ, natthi vīriyaṃ, natthi purisadhammo, natthi purisaparakkamā. Sabbe tattha sabbe pāṇā sabbe bhūtā sabbe jīvā avasā abalā aviriyā niyatisaṅkhātabhāvapariṇatā chatvevābhijātesu sukhadukkhā paṭisaṃvedenti. Soḷasa kho panimāni yonī pamūkhasattasahassāni chatīsahassāni ca chasahassāni pañcasatasāni kammānussāni pañcasatasāni kammāni tīṇi ca kammāni kāme ca anākāme ca duṭṭhipaṭipadā duṭṭhantarakappā jalābijātiyo aṭṭhapurisabhūmiyo ekuṇapaññāsā ājīvikā dasete ekuṇapaññāsā paribbājakā dasete ekuṇapaññāsā nāgavāsā dasete vīse indriyā dasete tiṃse nirayā dasete chattiṃse rajodhātuyo tattha saññīgappā tattha asaññīgappā tattha nikkañjikappā tattha devā tattha manussā tattha pisācā tattha sattā tattha pavutthā tattha pavutthasahassāni tattha pabbāsā tattha pabbāsasahassāni tattha supinā tattha supinasahassāni soḷasīti mahākappito satasahassāni yāni bāle ca paṇīte ca saṇhāvetvā santharitvā dukkhaṭṭhaṃ karissanti. Tattha natthi imināhaṃ sīlena vā vatena vā tapena vā brahmacariyena vā aparipakkaṃ vā kammaṃ paripācissāmi, paripakkaṃ vā kammaṃ phuṭṭhā phuṭṭhābhyantaṃ karissāmīti hevaṃ natthi donamite sukhadukkhake pariyantagate saṃsāre natthi hayānavaraṇe natthi okkantāvakāse yathāpi nāma suddhakule khette nivediyamānameva paleti evameva bāle ca paṇīte ca saṇhāvetvā santharitvā dukkhaṭṭhaṃ karissantīti. Icchāmi me kho me bhante maggali gotalo sandiṭṭhikaṃ samaññaphalaṃ puthujjanamāno saṃsārasudhiṃ byākati. Yathāpi bhante amhaṃ vā putho labujaṃ byākareyya, labujaṃ vā putho amhaṃ byākareyya, evameva kho me bhante maggali gotalo sandiṭṭhikaṃ samaññaphalaṃ puthujjanamāno saṃsārasudhiṃ byākati. Tathāpyāhaṃ bhante etadahoti: Katiññi nāma māriso samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā vijite vadanaṃ apasāretabbaṃ paññeyyāti. So kho ahaṃ bhante maggalissa gotalassa bhāsitaññeva abhinandiṃ nappaṭikaṅkhiṃ nābhinanditvā appaṭikaṅkhitvā anattamano anattamavācā anissāretvā tameva. Paṭhamasandiṭṭhikasamaññaphalaṃ. Sohaṃ bhante bhagavantampi pucchāmi: Yathānu kho imāni puruddepayatanāni tayasiraṃ hattharohā atharohā raṭṭhikā dhanukā silakā salakā piṇḍadāyakā uggā rājaputtā paggaṇhino mahānāgā sūrasāmayodhino jātikaputtā alārikā kappakā nābhakā sūrā mārākārā rajjakā petākārā nalākārā kumbhakārā gaṇakā mūsikā yāni va paniññānipi evaṃgatāni puruddepayatanāni te diṭṭheva dhamme sandiṭṭhikaṃ dippaphalaṃ upajīvanti. Tesenaṃ attānaṃ sukhī nibbinanti, mātāpitaro sukhī nibbinanti, puttadāraṃ sukhī nibbinanti, mittamajjhe sukhī nibbinanti, samaṇabrāhmaṇesu uttarakkikaṃ dakkhiṇaṃ parittavanti sovagikaṃ sukhāvipākaṃ saggasaṃvattanikaṃ. Takkānu kho me bhante evameva diṭṭheva dhamme sandiṭṭhikaṃ samaññaphalaṃ paññapetunti. Sakka mahārāja: Tena hi mahārāja saññe vattha paripucchissāmi. Yathā te gameyya saraṇaṃ byākareyyāti, taṃ kiṃ maññasi mahārāja? Issa te atha puriso dāso kāmakāro pubbutthāyi pacchā nipāti kiṅkāraparittavī manāpacārī piyavādī mukkho lokāgo. Tassa evamassa icchariyaṃ vattabbo avuttaṃ vattabbo puññānaṃ gati puññānaṃ vipāko. Ayañce rājā mākaro ajātasattu vereputto manusso ahampi manusso. Ayañce rājā mākaro ajātasattu vereputto pañcahi kāmaguṇehi samaṇāpito samaṅgīputto parisāreti. Devo maññe ahaṃ panamissa dāso kāmakāro pubbutthāyi pacchā nipāti kiṅkāraparittavī manāpacārī piyavādī mukkho lokāgo. Taṃ tathāhaṃ puññāni kareyyaṃ, yannūna katamaddhāni, oharitaṃvā katyāni vaṭṭhāni, assāritaṃvā agāradaṃvā na kareyyaṃ pabbājeyyāti. Taṃ aparena dhammena katamaddhāni, oharitaṃvā katyāni vaṭṭhāni, assāritaṃvā agāradaṃvā na kareyyaṃ pabbājeyya. Taṃ evaṃ pabbājito attamanā kāyena taṃ vuttā vihareyya, vācāya taṃ vuttā vihareyya, manasā taṃ vuttā vihareyya, gattasaraṇaparamatāya taṃsuddho abhirato bhuvike. Tañce te puriṭṭhā evamāroseyyuṃ, yagghe devā jāneyyāti, yo te taṃ puriṭṭho tato kammakāro pavaḍḍhayi, pacchānipatti kiṅkāraparittaṃ manāpacārī piyavādī mukhyo lokāgo. Taṃ devā katamaddhāni, oharitaṃvā katyāni vaṭṭhāni, assāritaṃvā agāradaṃvā na kareyyaṃ pabbājito. Taṃ evaṃ pabbājito attamanā kāyena taṃ vuttā viharati, vācāya taṃ vuttā viharati, manasā taṃ vuttā viharati, gattasaraṇaparamatāya taṃsuddho abhirato bhuvike. Cūlasīlaṃ. Katthañca mahārājā bhikkhu sīlasampanno hoti. Idaṃ mahārājā bhikkhu pāṇātipātaṃ pahāya pāṇātipātāpaṭivirato hoti, nissaḍḍho nissaḍḍho niccāpanno sabbapāṇabhūtahitānukampī viharati. Idampidaṃ hoti sīlasmiṃ. Adinnaṃ dānaṃ pahāya adinnādānapaṭivirato hoti. Adinnādānaṃ nimittaṃ upaṭṭhaṃ supinaṃ lakkhaṇaṃ muttikasenaṃ aggihomaṃ dabbihomaṃ duṭṭhahomaṃ kaṇahomaṃ taṇḍulahomaṃ tappihomaṃ telahomaṃ mukhahomaṃ lohitahomaṃ aṅgavijjā vatthuvijjā khandhavijjā divavijjā bhūtavijjā purivijjā ahivijjā vitavijjā vicchikavijjā muttikavijjā sakuṇavijjā vāyātavijjā pakkijānantarapariṭṭhānaṃ migasaggaṃ iti vā iti evarūpāya tiriṃsānavijjāya micchājīvapaṭivirato hoti. Idampidaṃ hoti sīlasmiṃ. Yathā vā pana ke bhonto samaṇabrāhmaṇā sattāriyāni bhojanāni bhuñjitvā tevarūpāya tiriṃsānavijjāya micchājīvena jīvitaṃ kappenti. Teyathidaṃ maṇilakkhaṇaṃ vattalakkhaṇaṃ dantalakkhaṇaṃ tattalakkhaṇaṃ aṭṭhilakkhaṇaṃ uttulakkhaṇaṃ janulakkhaṇaṃ āvuralakkhaṇaṃ itthilakkhaṇaṃ purisalakkhaṇaṃ kumāralakkhaṇaṃ kumārīlakkhaṇaṃ dāsalakkhaṇaṃ dāsīlakkhaṇaṃ hatthilakkhaṇaṃ assalakkhaṇaṃ mahiṃsalakkhaṇaṃ ūrabhalakkhaṇaṃ golakkhaṇaṃ ajjalakkhaṇaṃ mesalakkhanaṃ kukkuṭalakkhaṇaṃ vassakalakkhaṇaṃ gauralakkhaṇaṃ kaṇṇikalakkhaṇaṃ kassapalakkhaṇaṃ migalakkhaṇaṃ iti vā iti evarūpāya tiriṃsānavijjāya micchājīvapaṭivirato hoti. Idampidaṃ hoti sīlasmiṃ. Yathā vā pana ke bhonto samaṇabrāhmaṇā sattāriyāni bhojanāni bhuñjitvā tevarūpāya micchājīvāya micchājīvena jīvitaṃ kappenti. Teyathidaṃ raññaṃ niyānaṃ bhavissati, raññaṃ aniyānaṃ bhavissati, ābhantarānaṃ raññaṃ upāyānaṃ bhavissati, bāhirānaṃ raññaṃ apāyānaṃ bhavissati, bāhirānaṃ raññaṃ upāyānaṃ bhavissati, ābhantarānaṃ raññaṃ apāyānaṃ bhavissati, ābhantarānaṃ raññaṃ jayo bhavissati, bāhirānaṃ raññaṃ parājayo bhavissati, bāhirānaṃ raññaṃ jayo bhavissati, ābhantarānaṃ raññaṃ parājayo bhavissati. Iti imassa jayo bhavissati, imassa parājayo bhavissati, iti vā iti evarūpāya tiriṃsānavijjāya micchājīvapaṭivirato hoti. Idampidaṃ hoti sīlasmiṃ. Yathā vā pana ke bhonto samaṇabrāhmaṇā sattāriyāni bhojanāni bhuñjitvā tevarūpāya tiriṃsānavijjāya micchājīvena jīvitaṃ kappenti. Teyathidaṃ candaggāho bhavissati, suriyaggāho bhavissati, nakkhattaggāho bhavissati, candimasuriyānaṃ paṭṭhagamanaṃ bhavissati, candimasuriyānaṃ uppaṭṭhagamanaṃ bhavissati, nakkhattānaṃ paṭṭhagamanaṃ bhavissati, nakkhattānaṃ uppaṭṭhagamanaṃ bhavissati, ukkāpāto bhavissati, tisassāho bhavissati, bhūmisāro bhavissati, devasuddarāpi bhavissati, candimāsuriyanakkhātānaṃ oggamanaṃ oggamanaṃ taṅkilesānaṃ varaṇaṃ bhavissati. Evaṃ vipāko candaggāho bhavissati, evaṃ vipāko suriyaggāho bhavissati, evaṃ vipāko nakkhattaggāho bhavissati, evaṃ vipākaṃ candimāsuriyānaṃ paṭṭhagamanaṃ bhavissati, evaṃ vipākaṃ candimāsuriyānaṃ uppaṭṭhagamanaṃ bhavissati, evaṃ vipākaṃ nakkhattānaṃ paṭṭhagamanaṃ bhavissati, evaṃ vipākaṃ nakkhattaggānaṃ uppaṭṭhagamanaṃ bhavissati, evaṃ vipāko ukkāpāto bhavissati, evaṃ vipāko tisassāho bhavissati, evaṃ vipāko bhūmisāro bhavissati, evaṃ vipāko devasuddarāpi bhavissati, evaṃ vipākaṃ candimāsuriyanakkhattānaṃ oggamanaṃ oggamanaṃ taṅkilesānaṃ varaṇaṃ bhavissati. Iti vā iti evarūpāya tiriṃsānavijjāya micchājīvapaṭivirato hoti. Idampidaṃ hoti sīlasmiṃ. Yathā vā pana ke bhonto samaṇabrāhmaṇā sattāriyāni bhojanāni bhuñjitvā tevarūpāya tiriṃsānavijjāya micchājīvena jīvitaṃ kappenti. Teyathidaṃ suvatthikā bhavissati, dubbutthikā bhavissati, suvikkhaṃ bhavissati, dubbikkhaṃ bhavissati, khemaṃ bhavissati, bhayaṃ bhavissati, rogo bhavissati, ārocyaṃ bhavissati, muddhāgaṇanā saṅghānaṃ kāpiyaṃ lokāyataṃ Iti vā iti evarūpāya tiriṃsanaṃ vessāya micchanīva parivārito hoti. Idampi taṃ hoti tīladdhamhi. Yathā vā pana kho puna samanabrāhmaṇattarādiyāni bhojanāni bhuñjitvā tevarūpāya tiriṃsanaṃ vessāya micchājīvena jīvitaṃ kappenti. Te yathidaṃ āvahanaṃ vīvahanaṃ saṃvaraṇaṃ vīvaraṇaṃ saṅkīraṇaṃ vikīraṇaṃ dubhāgakaraṇaṃ dubbhāgakaraṇaṃ viruddhagabbhakaraṇaṃ jivhānibandhanaṃ hanusaṃharaṇaṃ hatthābhijapanaṃ hanujapanaṃ kaṇhajapanaṃ ārātapaññaṃ kumārikapaññaṃ devapaññaṃ arissūpaṭṭhānaṃ mahātūpaṭṭhānaṃ abbhusaraṇaṃ tirihāyanaṃ iti vā bhattiṃsatanissāre anasattakāye balamattho aparena dhammena tamaṃ avaramucceyya. Bhattiṃsatasāreya tiyāsattakāye balamattho tattha evamattha ahaṃ kho pubbe avāriko ahotiṃ dukkhito balaṅgilāno. Bhattiṃsa me nissāreti na ca me atthi kāye balamattha tumhe etarahi tamaṃ avaramutto. Bhattiṃsa me sāreti atthi ca me kāye balamattāti. To tato nirāṇaṃ labhetha pamojjaṃ adhigaccheyya domanassaṃ. Tayatthāpi mahārājā pūrito bandhanākāre bandho attha to aparena samayena tamaṃ bandhanākāramucceyya duṭṭhina apāyena. Na ca tattha kiñci bhogānaṃ vāyo tattha evamattha ahaṃ kho pubbe bandhanākāre baddho ahotiṃ tumhe etarahi tamaṃ bandhanākāra Tatiyajānaṃ punasaparaṃ mahārājā bhikkhupītiyā ca virāgā upekkhako ca viharati. Tato sampajāno dukkhañca kāyena paṭisaṃvedeti. Yantaṃ ariyā ācikkhanti upekkhako tatimā dukkhavihārīti. Tatiyaṃ jānaṃ upaṭṭhampecca viharati. To imameva kāyaṃ nibbindikena dukkhena abhisandeti paṭisandeti paripūreti paribharati. Na tattha kiñci tadbhāvato kāyattha nibbindikena dukkhena abbhutaṃ hoti. Tayatthāpi mahārājā upaliniyaṃ vā paruminiyaṃ vā puṇḍarīkiniyaṃ vā appekensanti upalāni vā parumāni vā puṇḍarīkāni vā udake jātāni udake saṃvattāni udakānugatāni anto nimuggapottīni tāni yāva sakkhā yāva ca mūlā tirena vātena abhisandāni paṭisandāni paripūrāni paribhuttāni. Na tattha kiñci tadbhāvato upalānaṃ vā parumānaṃ vā puṇḍarīkānaṃ vā tirena vātena abbhutaṃ attha. Evameva kho mahārājā bhikkhu imameva kāyaṃ nibbindikena dukkhena abhisandeti paṭisandeti paripūreti paribharati. Na tattha kiñci tadbhāvato kāyattha nibbindikena dukkhena abbhutaṃ hoti. Idampi kho mahārājā sandiṭṭhikaṃ sampajānaphalaṃ purimehi sandiṭṭhikehi sampajānaphalehi abhikkantatayañca paṇītatayañca catuttha-jānaṃ. Punasaparaṃ mahārājā bhikkhu dukkhassa pahānā dukkhatassa pahānā pubbeva domanassadomanassānaṃ aṭṭhaṅgamaṃ aruṅgamaṃ dukkhaṃ upekkhāsatiparisuddhiṃ catutthaṃ jānaṃ upaṭṭhampecca viharati. To imameva kāyaṃ parisuddhena cetasā pariyodāsena pharitvā nisinno hoti. Na tattha kiñci tadbhāvato kāyattha parisuddhena cetasā pariyodāsena abbhutaṃ hoti. Tayatthāpi mahārājā pūrito orāsena vuṭṭhena